čez skale, a veš. To ne ni, kako vroče. Si tako, račka plava. Je. Što ja? Je. Njom. Porka pizda, ej. Čuš se žal. Ej, Neki moraš suzati. Miro, ej, to je v Dozendorfu, kaj ga hajca, ej. Aha, so kubik drva. Porka pizda, hajca na veliku 200 kubikov drva, pa je zakuro, evo, tako na kamne skakne, skale je zakuro, ej. Tu škrila, tu gori, tu je azbest, ej, tu te zastrup, ej, tu hajcaš. Lej, tu hajca, ej, to je to, lej. Du hast! Ej, du hast, puhaš. Ne, dobro, lej, zdaj pa se za pol ure mir. To. Ej, Rajko! Ej, Rajko, pej tega bratja pogled, ej, se nekaj kaj nosečenca, ej, moja striv, ej. Ej, se tole, to je konc, ej. Kurba, kaj ne bo konc leta, ej. Ne, a zašto, če veš konc, a veš. Tako da v 2.12 ima dola. Konc leta, ej. Ja. Kurba, ej. Ne, res, to je par bejat gor v hribah, ej. Ker ona zakurla v špori, ej, ker je tako hajca, ej. Ona je bukovo drva pela, ej. Jaz sem barcesen pa rekel, to je hajca, to je bilo 800 stopinj gor, ej. To je hajca, ej. Ko plavaš, veš, ki smo včasih delali, ko sem se jaz kiparjal za študentsk delajga. Kaj je tu hajca, kaj je bilo 900 stopinj, ko smo kamne kuhali. Kaj si rekel, ej, a bi ti povedal, če bi eno hlače gorele. Pa si rekel, jah ne bi, a ne. Pa je spodebna, ma ne. Sem pa že na pol goru, ej. Ja. Mama, tok sem bil lačen, da sem že kuhanjajca dišal. Po mojem bil še malo bolan zraven. Tudi malo. Ej, magar, ej. Ej, vid mag. Ej. Porka pizda, kvadle gor delaš, ej. Je. Kole. Soja. Če ga bo upeklu takole hajca, na nov hudga, ej. Šta ne vem, kdo te Čehe unijo spustil, ej. Ulej, ej. Zalij, ej. To je radost, to je para, to je to, lej. Miško pa tlele gor dola ljudje imamo dola, Miro, lej ga. A gremo gremo vsi gor. Peteš tako više, če upaš. Naprej. Pa prej eno šeplo še enkrat zlit, kole gor se zole. Gremo vsi gor. Veš pa videl hajcem go. Pa tam knofun malo nazaj O ubrne. kurba. Ja. O kurba, pejte gor.